Það taka allir svona kjúr tímabil, sko. Algjörlega. En... fundum við það. Robert Smith var bara... Idol. Minn idol, sko. Ég var alveg túperað á minn hárið og vildi alveg púla hann, sko. Ég hef verið svona 14-15, alveg svona upp í 16 hengi, sko. Og tókst það alla leið, þú veist, ástu... Ég var, sko, hérna... Já, ég svona, þú veist, fór í gegnum eitthvað svona gothara pöntjóndir, sko. Og hérna... Já, ég byrjaði, þú veist, ég var alltaf í einhverjum svona helluðum múndiringum og var alveg með keðjur og hérna gattaólar og allt þetta, sko. Þá hérna, og fór síðan út í svona varhlust á sex bústur og eitthvað svona. Já. Það var náttúrulega svona til nokkra tegundir af gotturum, sko. Já, ég held ég hafi verið svona, hérna, frekar, já, ég var eigur gott þannig, svona kátur gott. Já, eitthvað. Hafið mikið svona. Svona dunku gott. Svona. Já, svona, það hefði bara frekar gaman að öllu. Já, svona bleikt hár. Ég var einmitt með bleikt hár. Í alveg? Já. Og stundið að samja alveg? Já, það svona hringum, já, svona 13 ára. Og var þetta gott festar? Nei, það voru ógíslega vannir. Þú varst mjög harður gott festar. Þannig að tróða þeim. Blóð út um allt. Nei, þannig að, nei, þetta voru frekar vannir, svona ástartextar bara, sko. Já. Þetta gerði þetta. Já. Charles Bradley. Hann var svona, hérna, James Brown eftir hérna. Alveg mörg ár. Hann er bara nýbúinn að gefa plötu. Og þetta er bara svona tílík sorgarsaga. Það sem að þú veist, hann var bara götunni og eftir með pening og búin að vera öll þessi ár að bara spila saman okkur eftir hérna. Hún geði veika rödd. Það fekk aldrei sens. Síðan þetta heimildarlegt, þessi neytir eitthvað Soul of America eða eitthvað. Þannig að hann er bara, þú veist, hann er svo ógeðslega bara falleg mannesk og maður bara bráðuna ef að horfa á myndina. Oft var það svona tónlistamenn líka svolítið vinsælir upp úr þessum sopsögum, sko. Þetta er bara, þú veist, svo American Idol, þegar allir svona sögum. Já, þetta er svona En það er ekki þannig sko. Ykkar tilfelli, kannski. Svona nei, ég var ekkit... Erfið gott þar ár. Finna sjálfa sig. Já. En hvað tók svo við úr gotþartímabilinu? Eða þú veist, fer gotþið ekkert? Það fer aldrei, sko. Er það ekki alltaf einn ekkert? Það er alltaf auðvitað einn ekkert. Það er alltaf svartu bletti, sko. Sem bara fer ekki. Hvað helluðu coveru komið í hann? What? Hvað er það? Hann er sko í pels. Má ég segja áttuna? Hann er svona. Þú veit hvað hann fótt að svipi? Hvað er með hérna? Greiðu. Ok, þetta er geggjað. Ég veit ekki hversu gömul þessi platta er svo sem en svona með gamla plötur, fólk var svo mikið að flipa. En líka svo allt svona, einhver svona uppstillingar, svona, þú veist, einhver, mjög svona hallarislegt, en samt einhvern veginn alveg frábært. Þetta er frábært. Já, þessi er líka flott. Soul in the hole, Jigsaw, Land of Soul. Sko, hvenær kemur þetta aftur í tísku? Hvenær kemur, hérna hatturinn? Hatturinn og svona. Brjóna hattur? Það minnst ekkert gangsta við brjóna. Það er ekkert, það er bara, eitthvað svona amma mín prjónaði þetta á mig, ég er mjög góður strákur. I'm that type of guy. Cool. Döfari. En döfari. Hvað segir þetta cover um hana? Já, hún er... Svona með móður, eðlið. Hún er blíð, sko. Já. Eða hvað? Er hún bara að ræna barnið og hún er í rauninni bara eitthvað psycho. Serðu það ekki augun máli? Jú, það er svolítið svona psycho, sko. Nei, það var ekkit voðalega mikið í tísku
að læra hljóðfæri held ég sko. Nei. Það var ekkert já mikil menning fyrir því þá. Þú veist, það var bara svona fótbolti aðallega í garðinum einhvern veginn. Þú varst ekkert í því? Jú, ég var í fótboltanum sko. Ha? Já. Varstu góð? Svo, ég var sko geðið góð. Nei, sko, ég var í marki og hérna og ég notaði sko, ég var alveg blind sko, ég var mínus 10 á þessu tímabili. Já. Þannig ég var sett í markið, ég vildi ekki vera með gleraugu því ég vildi ekki fá boltan í andlitið. Þannig ég stóð alltaf í markinu og vissi ekki hvað var að gerast. Og svona var alveg eitthvað hvítur flötur þarna, kannski, eða þú veist, var eitthvað að reyna. Kannski það boltinn. Já, en sko máli var að, þú veist, alltaf ég gerði svona, þá sá ég aðeins betur, þannig ég var alltaf í markinu alveg svona. Æ, það var alveg. Lítli skrýtti krakkinu, það var í marki. Rúsa spes. Þannig að þessuna hætti ég í fótbolt, það var engin framtíð fyrir blindar markurð. Viltu ekki skella hérna Say My Name? Þetta ekki gott lag? Þetta svona lag sem var í hérna freestyle keppnunum. Já. Manstu eftir þeim? Já, í svona, það sem að, hérna, í svona félagsmiðstöðunum og... Ef við. Já. Jú, jú. Það sem allir voru að gera svona eins dansa og gera flott. Já, flott já, alveg, þú veist, allir í magabólum líka. Og þú veist, og spörkin hann, þú veist, eins og spæskul spörkin. Já, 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 já. Getvinnsel, sko. Spæskul, snáttúrulega. Já. Það var rosalega. Mm-hmm. Jú, en þetta algjörlega þannig, eitthvað svona... Já, ég mátti aldrei vera með í þessum keppni, ég var ekki nógu. Fekkst ekki vera með? Nei, í dans, í freestyle dansinum, sko. Nú, hvað er þetta? Nei. Ég heldur sko. Ekki. Nei. Ég held að það sé betur komið að því fólk í dag sem fekk ekki vera með. Ég held það, ég held það. Það er bara var fín. Í dag er ég samt alltaf heima eitthvað að búa til dansa. Já, það. Já, já. Já. Ég man bara fyrir hérna reyndar, ég man svo þegar NSYNC var, manstu þegar NSYNC? Já. Þarna, þá reyndar púlaði ég á vinkonu mín eitthvað, þú veist, þarna, hvað heitir, myndbætið það sem þeir eru svona svo, hérna, dúkkur og svona. Já, já, já. Já, allir eitthvað svona. Já, já, þá vorum við eitthvað svona, með eitthvað. Varstu hér? Tók, já. Reina að horfa. En ég tók þetta aldrei, sko, í hérna, félagsmiðstöðina. Nei. Ég var bara að spila þið tók ég ykkur starf í myrkrinu. Gottarinn. Ég fer ekki úr myrkrinu. Myrkri er minn staður. Myrkri. Ég ætla að reyna að ota upp að því að þú verður geðveikt mikil gottari. Alveg miklaði líka úrslega mikil. Já, hún var já. Bara, hún var þú bara með gengi. Já. Gottara gengi og alveg bara. Já, allir í garðinu voru hrættir við ykkur. Já, já. Hættu ekki í húsu. Jú, og... við vorum alveg, þú veist. Vorum með altari og fórnuðu. Jú, fórnuðum öllum, þú veist, öllum kríjónum. Þannig varst þú. Þannig var ég, ég var alveg crazy, sko. Say my name, say my name. Call your name.